Hei, Bu Kepong. Malam, Bu Kepong. Kumbawa. Ini malam-malam yang pengen ngomong agak keras, tapi takut. Takutnya takut apa? Takut ini di belakang. Ya, Bu Kepong. Jadi, gue mau ngeprank Syaco. Lihat, nih. Belum... Kirain udah bangun, ternyata belum. Emang Syacu kalau tidur suka kayak gitu, tiba-tiba bangun gitu kan. Cakep-cakep tapi aduh gimana gitu. Lihat, tadi udah sempet gua kerjain kan, gua kirain dia cuma tidur-tiduran gitu. Ternyata pas gua kasih ini tuh slipper. Slippernya tuh lihat tuh slipper gua. Merah sama biru. Udah melayang itu slippernya. Kedengeran, kedengeran. Ini harus dikerjain, Pokupong. Kenapa? Karena dia itu selalu gitu. Udah pulang kerja, capek sih capek kan. Tapi dia bersenang-senang dahulu gitu. Bukannya bersusah-susah dahulu, dia senang-senang dulu gitu, tiduran gitu kan. Main TikTok gitu. Habis itu ketiduran. Terus udah dibangunin yang tadi. Katanya, bentar 10 menit, 10 menit. Emang selalu gitu. Pas udah dikasih 10 menit, wah tidurnya sampai sebulan gitu. Enggak. Jadi ini adalah waktu yang benar-benar pas, kesempatan buat gua ngeprank dia sekaligus biar dia tahu kalau di Indonesia itu ada peribahasa namanya bersusah-susah dahulu berenang-renang. Lihat nih, slipernya udah melayang. Kita kerjain supaya dia bangun terus cepet mandi. Tuh lihat jamnya. Jam 12.32, ini udah tengah malam. Emang kalau di Jepang budayanya kebanyakan mandinya mandi malam sih ya, jam 10, 9, jam 10 gitu. Ada juga yang jam 1 gitu. Kenapa? Karena emang terlalu sibuk kan. Tapi ini bukan sibuk, udah pulang, bukannya mandi tapi malah tidur. Jadi ini mesti kita kasih pelajaran. Kita kerjain. Kenceng banget gila. Ngorok, coba ngorok. Kaos kakinya Syaco. Sekarang kita pakai ini.
ini buat setrikaan baju, karena itu kan bahaya, nggak baik kan. Kayak tadi udah gua buang dulu, gua isi pakai air, udah gua kuras-kuras, udah gua bersihin, dan bakal gua semprot ke wajahnya tuh. Kita tuangin pakai air aja gimana? Soalnya ini kan berisik, ya kan? Kita tuangin pakai air aja, kita buka. Dia bahkan ngirain bocor. Tenang, Caco gak bakalan marah, percaya sama gua. Sekali lagi deh, sekali lagi, biar tambah bocor. Gak ngaruh coba. Ini sapi atau apa sih tidurnya kayak gini? Sapi aja bakalan bangun loh. Bahaya ini bini. Aduh. Sekarang udah jam 12:47. Delapan menit lagi, jam 1. Kita semprot aja bangunin yuk. Sebelumnya kita buka dulu. Satu. Dua. Tiga. Ayo kita kerjain. Bangun, woi, bangun, woi. Woi, Caco bangun. Caco bangun, woi. Woi, woi, woi. Woi, woi. Caco. Woi, bangun. Hei, Caco, bangun, woi. Woi. Bangun, woi. Woi. Woi, bangun, woi. Bangun, oi. Bangun, bangun, oi. Woi. Woi, Caco. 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 Woi. Hei. Caco, celana kamu itu loh, kamu bocor loh. Kamu bocor. Bocor serius. Bocor, bocor. Pegang dulu, pegang coba. Kamu bocor celananya. Kamu... Kamu... Kamu bocor. Aduh, habis lagi. Gila, ini tadi isinya banyak banget loh. Isi penuh loh ini. Woi, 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 bocor, woi, woi. Ini kayak kita kayak lagi main game ini kayak gini tuh. Yosh, shosh, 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 shosh. Nabrak. Woi, woi, bangun, woi. Cuma cuman aja. Wadi.
katanya, bahasa kuyup katanya, besho. Aduh, makanya rasain. Orang mah pulang kerja tuh langsung kan mandi gitu. Ini malah nyantai sana, nyantai sini, tiduran sana, tiduran sini. Kita kerjain biar tahu rasa. Makanya peribahasa Indonesia itu kan, bersusah-susah dahulu, baru bersenang-senang kemudian. Ini malah dia tidur-tiduran dulu, biar tahu rasa. Itulah kalau nikah sama orang Indonesia, harus sesuai dengan prinsip orang Indonesia. Jangan nyantai-nyantai aja, harus kerja keras dulu, baru nikmatin hasilnya. Asik banget ini ngerjain istri. Sampai bocor itu celananya, gila. Itu tadi airnya udah gua isi penuh itu sebenarnya. Udah kita tuangin banyak banget, sampai habis itu serius. Mana lagi? Mana? Iya nih, bentar. Nih, sampai nggak ada isinya ini, serius ini. Ini senjata. Senjata yang paling ampuh. Serius ini nggak ada isinya. Gila, asik banget serius ini. Biar tahu rasa. Oke, Bokupong, thanks for watching and always be smart. Don't be like Shacho. Bye-bye.